guys, finally sekarang aku bisa spam slime lagi. Nah, kemarin tuh aku bikin slime guys, pindahin dari kontainer gede ke kontainer kecil. Jadi sekarang aku mau warnain slime-nya. Wih, aku mau ngewarnain dia kayak light blue aja gitu guys. Jadi gak mau banyak-banyak pewarnanya. Mix. Tapi ini aku coba nge-spamnya pakai aplikasi Snow guys, karena di IG sekarang nggak ada putus-putus. Aku udah lama banget gak cetok-cetok slime yang bener-bener kayak banyak gitu. Next restock ya. Enak banget guys teksturnya. Aku udah lama nggak bikin slime, ternyata masih enak. Valentine, tapi nanti yang Valentine itu bakal ada lagi guys, ditunggu aja. Kali ini tuh mini restock aja. Oke guys, sekarang waktunya nge-mix si rainbow donut. Tapi walaupun sejujurnya aku sayang banget buat nge-mix dia karena dia terlalu lucu dan gemes dan kayak nggak tega gitu. Cuman aku tetap harus nge-mix karena aku mau nunjukin ke kalian. Nge-mix ya guys. Aduh sayang banget, gila. Oh no. Ini dia hasilnya setelah aku mix. Dia warnanya jadi kayak coklat muda gitu. Bagus guys. Ke pink dikit. Dan ini belum aku inflate ya guys. Baru aku swirl doang. Nggak cukup cupnya, nanti kan ada 2 cup tuh guys. Yang satu buat DIY clay, yang satu buat slime-nya. Nanti kalian bisa taruh di 2 cup itu. Jujur sebenarnya aku sayang banget guys mau nge-mix dia karena lucu banget. Beber. Aduh gila deh. Aku tetap harus mix karena aku pengen kasih tunjuk ke kalian. Mari kita mix. Ini sayang banget guys, sumpah. Ih, aku bimbang guys thumbnailnya mau yang di tadi apa di sini. Karena di sini warnanya kayak lebih kelihatan gitu nggak sih? Kita mix langsung. Oh my god, sayang banget. Bentar guys. Oh sayang. Oke, kita harus tega guys. Udah ke mix. Ini hasil akhirnya guys, dia kayak warnanya tuh kayak agak krem gitu guys, kayak broken white. Jadi dia nggak putih banget. Dia bisa inflate gede banget guys, karena dia claynya banyak. Hai guys, selamat siang menjelang sore. Sekarang di depan aku ada slime yang aku udah lama nggak restock guys. Dan sekarang aku pengen restock lagi. Ini dia guys, si Choco Purin. Kemarin beberapa dari kalian banyak yang DM aku katanya suruh adain Choco Purin. Dan ini aku adain lagi guys, slime-nya. Ini belum begitu glossy karena aku barusan banget bikin guys. Bener-bener barusan banget. Makanya tuh dia belum final tekstur guys. Ini wanginya coklat ya guys, sesuai dengan namanya. Sumpah guys, aku tuh lihat slime ini tuh jadi rasanya tuh pengen makan puding coklat. Beneran kayak aduh menggiurkan banget dia tuh bentukan slime-nya. Besok aku spamin dia lagi ya guys. Tunggu dia bubble-nya hilang. Hai guys, ini slime baru lagi. Dia namanya Candy Crush ya guys. Dia teksturnya tuh snow face gitu. Dan ini tuh warna aslinya tuh peach. Beda sama di kamera ya guys. By the way, tadi di awal tuh aku cuman kasih sprinkles sedikit karena ini sebenarnya udah di videoin dan udah aku kasih sprinkles banyak. Cuman tadi warnanya tuh nggak keluar gitu, jadi kayak butek gitu. Jadi makanya aku ulang. Dan ini lebih mirip sih, cuman aslinya lebih pink lagi gitu. Dia tuh crunchy ya guys, cuma nanti masih mau aku tambahin lagi snow face-nya biar lebih crunchy. Dan aku bakal videoin nanti di story atau mungkin besok aku tunjukin lagi. Aku udah ngomong belum sih guys kalau ini tuh namanya Candy Crush. Ya pokoknya ini namanya Candy Crush ya guys. Dan ini warna aslinya nggak kayak di kamera. Jangan lupa di next guys, aku pengen nunjukin slime baru lagi. Ini yang terakhir, slime terakhir di restokan kali ini. Jadi nanti tuh slime-nya tuh ada 2 warna digabung jadi satu. Namanya Valentine Special Pudding. Teksturnya tuh enak dua-duanya. Dia tuh jelly dan harganya nanti bakalan murah. Ini yang kuning. Cantik banget guys.
aku bakal tunjukin final looknya ya guys. Nih bentar. Tada guys, ini final looknya. Dia bakal kayak gini, lucu banget gak sih? Tuh. Nanti dia bakal dikasih sprinkles juga. By the way, ini aku videonya tuh nggak putus-putus. Oh ya, ini tuh wanginya tuh raspberry milk ya guys. Jadi enak banget, dia tuh manis-manis asam gitu. Jangan lupa di snatch ya guys, bentar lagi jam 17.30. Halo guys, selamat malam. Jarang-jarang gak sih guys aku nge-spam malam-malam. Ini tuh gara-gara tadi pagi sama siang tuh aku kayak pergi gitu. Jadi aku baru bisa spam buat slime restock hari Minggu. Collab sama SSX itu hari ini, maksudnya sekarang. Yang kedua guys, dan ini tuh masih sama temanya Valentine. Dan ini bakal jadi lucu banget sih. Itu berlayer. Dia tersusun dari thick base warna pink. Terus ada cloud cream. Kali ini cloud cream bukan cloud biasa. Terus ada clear base warna merah. Dan nanti ada claynya di toppingnya guys. Langsung aja yuk kita susun. Layer pertama cloud. Kedua thick base. Layer ketiganya clear base. Terakhir bakalan ada clay. Tada! Ini namanya sweet berry cake guys. Ini di next video ya. Jadi aku bakalan langsung mixi Love is in the air ya guys. Lupa ngejelasin filosofi slime ya. Pertama di paling atas tuh kan dia ada DIY clay balon gitu kan. Bawahnya itu ada slime thick base warna biru, itu represent kayak langit gitu. Dua dari bawah itu cloud base, itu ceritanya awan guys. Pinknya itu kayak apa ya ceritanya, kayak lautan gitu kali ya. Hanya love jadi warna pink. Aku ceritain di story aja deh. Sebenarnya aku agak sayang guys nge-mixnya, lucu banget soalnya. Mix aja. Oh my god, sayang banget. Kita lihat ya nanti resultnya, kira-kira bakal kayak jadi apa teksturnya. Guys, aku ratain dulu. Jadi kayak pink agak merah gitu guys, lucu banget. Bagus. Aku bakal coba inflatein ya guys. Dia setelah aku inflatein guys, jadi lucu banget. Ini tuh wanginya black currant ya guys. Aku cling wrap gitu deh. Hai semuanya, apa kabar? Akhirnya aku nge-spam lagi guys. Oh my god, setelah sekian lama aku gak nge-spam. Kemarin-kemarin aku udah pengen nge-spam, cuman HP aku rusak guys. Pas aku pulang dari Jogja, itu bener-bener HP aku mati tiba-tiba, terus rusak gitu. Dan sekarang baru ada lagi, jadi ya baru bisa nge-spam. Oh ya, by the way guys, aku bakal restock lagi bulan ini, tunggu aja. Tapi kayaknya agak akhir bulan gitu, karena aku masih hujan-hujan gitu guys sekolahnya. Jadi ya menunggu selesai lah ya. Jadi gitu, nanti aku bakal restock ya. Semoga bisa big restock ya, karena kemarin-kemarin aku udah kayak gak restock gitu. Dan udah lama banget kan, jadi ya gitu. Ini btw ini ada slime cimori tuh, masih enak guys. Ya enak banget. Ditunggu restockan aku berikutnya ya guys. Jadi kaku nih aku btw, kayak lama gak nge-spam. Jadi bingung mau ngomong apa. Yay, aduh. Tropical ice cream. By the way, ini aku nge-spam tuh pakai kamera biasa, jadi nggak putus-putus guys. Aku harus nge-wrap. Nah di sini tuh ada yang warna pink. Ini teksturnya cloud cream. Ini teksturnya cloud cream, jadi dia kayak soft gitu, kayak es krim teksturnya. Terus ini ada yang warna orange. Semuanya tuh sama ya guys teksturnya. Tuh, kayak creamy gitu guys. Terus ini tuh ada yang kuning. Oh ini tuh wanginya bubble gum, enak banget. Dan dia tuh apa ya, aduh beneran soft banget deh. Cuman sayangnya dia tuh emang rada basah gitu guys, dikit. Karena emang kan dia pakai clay, dan claynya emang juga udah rada basah, dan Incest Snow-nya juga. Jadi ya gitu, cuman dia tetap enak guys buat dimainin. Dia enakan mainnya ditarik-tarik guys, kayak gini. Karena kalau di poke itu nggak bunyi gitu. Dan ini lucu banget karena dia tuh ada kayak glitter. Oke lanjut sama si peach purin. Aduh aku hampir salah bilang glaze peach guys. Emang ini mirip, cuman bedanya nih versi jiggly-nya gitu. Ih sumpah guys, aku suka banget sama teksturnya dia. Karena dia bisa stretchy. Terus wanginya enak banget guys. Wanginya tuh peach-nya tuh kayak seger gitu loh guys, kayak minuman.
Ini juga holdable. Pokoknya kalian harus ramein ya guys, beli ini. Enak banget. Tapi sayang banget guys, dia masih banyak air bubble gitu. Jadi kayak pokoknya rasanya tuh kalau abis megang ini tuh rasanya kayak pengen minum sesuatu yang berbau peach gitu guys. Karena ini tuh kayak manis gitu loh. Aduh. Oh iya, untuk tema Purin di restoran kali ini ada satu lagi. Aku belum tunjukin guys. Nah guys, lanjut. Maaf guys, dia aku lagi kelas kan, jadi break gitu review slime ininya. Dan sekarang jadi banyak banget air bubble-nya lagi. Jadi masih sama si strawberry yogurtnya. Aku bakal tunjukin final looknya dia tuh gimana. Tada! Ntar dia bakal di packingnya kayak gini ya guys. Nah, aku pengen tunjukin dulu teksturnya. Pokoknya tuh dia tuh beda gitu ya guys sama thick slime aku yang lain. Nanti dia tampilannya kayak gini. Nanti labelnya tuh Cimori gitu. Guys, sederhana banget karena ini aku desain sendiri. Dan ini susah banget sih guys nge-trace si logo Cimori. Pokoknya bedanya tekstur slime ini sama thick base aku yang biasa. Kalau base yang ini tuh kalian kayak nggak butuh tenaga gitu buat ngepoke-nya gitu guys. Karena dia tingkat ketikannya tuh kayak lebih soft gitu loh guys. Ini wanginya strawberry enak banget.